Sslam n Lmasiḥ fell-awen, a wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi. Aql-aɣ nerza-d s taluft nniḍen, tilufa n ddunit, akkenni ara d-nesqerdec lakked gma-tneɣ Racid. Azul a Racid. Azul fell-am a yelli-s ugellid. Amek i tettiliḍ a Racid? Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ, i kemmini? Amin. Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Alḥemdulillah. Amin. Aql-aɣ ihi akken i s-nweɛɛed i wid i ɣ-d-ittmuqulen, nuɣal-d s temsalt nniḍen. Nuɣal-d s tifrat ay yilin mbeɛd taceqquft i taluft tajdiṭ daɣen ad necrek di tceqquft-agi. Amin. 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 Amin a weltma. Deg Tira Iqedsen daymen nettaf-d tifrat. Awal n Rebbi d tasarut i yal aɣbel. Amin. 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 N yal aɣbel yerna yal ass. Ihi qqimet-d yid-neɣ a leḥbab, lakked tceqquft-agi ara wen-d-nqeddem tura. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansa yi-d-tekk twaṣra? Tawaṣra tekka-d si Rebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansa yi-d-tekk twaṣra? Tawaṣra tekka-d si Rebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw ur yeggan ara. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw ur yeggan ara. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansa yi-d-tekk twaṣra? Tawaṣra tekka-d si Rebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Amin. Ad tkecmeḍ-d a yelli. Neɣ yelli ma ttḥemmideɣ nekk iwsawen i lliɣ. Yah. Ḥusseɣ ara wi d-ikeččmen. Amin. Amin, amin. Aslama-inem. Neɣ Iselma Rebbi. Ad teqqareḍ cwiṭ n ya Rebbi. Kan ɣer-iyi-d cwiṭ, meɛna sefhem-iyi-t-id, ɣer-m-i t-id-ina s tefransist. Akka dɣa. Sefhem-iyi-t-id akka ad fehmeɣ. Akkagi, wagi i d-tenniḍ, akkagi, le chant-agi, taɣect-agi i d-nɣenna tura. Tella deg Tira Iqedsen. Ihi ɣer-iyi-tt-id. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansi i d-tekka twaṣra. Tawaṣra tekka-d sɣur Rebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa. Amin. D ṣṣeḥ. Nniɣ-am, asmi lliɣ d tamecṭuḥt, llant temrabḍin di taddart. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ɣreɣ. Yenna-d baba, ad truḥeḍ ad teɣreḍ wayeg. Yenna-d ad tjewǧeḍ. Dɣa ur ɣriɣ ara. Nekkini ar din i yerra baba, ihi. Nekkini teẓriḍ amek? Sidi Rebbi ixeddem kan leḥwayeǧ, ay acek-itent. Teẓriḍ amek nekkini i teḍra di tudert-iw? Nekkini yugi baba ad ruḥeɣ ɣer lycée. Xaṭer lycée mixte. Llan warrac. Sanda i yerra? Yerra-yi ɣer temrabḍin iṛumyen. L'école privée, tettxelliṣ fell-i, ɣriɣ ɣer ɣur-sent. Iḥmi-kem Sidi Rebbi. Ihegga-kem. Axaṭer seḥfeḍt-iyi, ur seḥfeḍt ara, par contre, ur d-heddret ara f ddin-nsent. Jamais. Lameɛna. Ur sɛint ara le droit. Lameɛna twaliḍ acu nekkini ttwalaɣ deg-sent? Walaɣ lefɛayel-nni-nsent. Tfehmeḍ? Walaɣ lefɛayel-nni-nsent, d acu-nni ijebden. Tṛebbaḍ-d di rriḥa n Lmasiḥ. Yerna diɣen-nni-kit, ḥefḍeɣ aṭas taṛumit, axaṭer d taṛumit i qqareɣ. Yelha. Daymi tura sɛiɣ un bon niveau en français. Neɣ a yelli, kan i ɣriɣ, neɣ a yelli. Neɣ a yelli, kan i ɣriɣ. Ṛṛuḥ Lqudus ad kem-yesɣaray. Tessneḍ xir-iw. D ṣṣeḥ. Tessneḍ xir-iw. Ihedder-d, ihedder-d winna, ihedder-d. Amin. Ma yesɛa lḥaǧa am tt-id-yini, ad am tt-id-yini. Ma yebɣu ad tfehmeḍ. Aḥeqq am t-nniɣ-am. Sawlen-aneɣ-d nekk d Seɛdiya. Akken ad nɣenni. Ad twaliḍ, iburek Rebbi, iburek Rebbi legliz-nneɣ. Ad ibarek Rebbi, ad ibarek Rebbi. Teẓriḍ acḥal n les mariages ad d-yilin ussan-agi? Tlata. Ad ibarek Rebbi. Ihi, awi-yi ad xaḍeɣ taqendurt. Ɛni. Yeqqa-yi taqendurt tajdidt ad nruḥ ɣer tmeɣra. Akkini, ur zmireɣ ad rreɣ i umar, ma ad akent-d-qqimeɣ kan akka s iɣimi, ad akent-d-gezmeɣ lxeḍra. Aɣbel deg-nteɣ a Nna Lǧuher, ur ttugad. Teẓriḍ, teẓriḍ anwa izewǧen d amezwaru? Anwa? D Racid-nni n At Ɛebdelmumen. Yufa-d taqcict. Ay, lukan ad twaliḍ. Ḥla ḥsab kan n wul Rebbi. D Rebbi kan i s-id-yefkan. Samira isem-is. Teɣra yerna. D asekkur, d asekkur uqcic-nni. Voilà. Ad yezweǧ qbel winna. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ad s-nsew seksu. S lferḥ. Lukan diɣen nikit ad d-rnun ad d-yal akked Lyas. Twalaḍ lpasteur-nni Lyas? Anwa? Aɣezfan-nni. D win ara izewǧen umbeɛd. Winna. Umbeɛd winna. Asekkur. Umbeɛd winna diɣen. Atan Dehbiya. Dehbiya akked Ḥakim-nni. Ṣṣeḥ, win akken s tkeṛṛust-nni tamelḥaḥa. Widak atan ad ttuẓumen. Ad ttuẓumen. Ad ttuẓumen, ad ttẓallan. Yelha uẓummu. Neɣ a yelli. Twala. Yettarra-d Rebbi tẓalliwin akken. Amin, amin. Ǧehdent tẓalliwin akken. Hataya. Atan ad ttẓummun bac akkenni ad walin ma d lebɣi Rebbi neɣ mačči d lebɣi Rebbi. Yelha, yelha. Akken ad zewǧen diɣ ula d nutni. Zzwaǧ mebɣir lebɣi n Rebbi, mačči d zzwaǧ. Voilà. Alamma yenna-d Rebbi, ih. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ih. U yerna atni di Lmasiḥ, acḥal aya. D ṣṣeḥ, ala, ala. Lḥemdullah a yelli. Neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Iburek-aneɣ. Iburek-aneɣ, iburek-aneɣ. Neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Segmi nqerreb ar ɣur-s, ifeǧǧeǧ uxxam. Voilà. Wala tafat-is dagi deg uxxam. Neɣ ayen akken i kun-nxeddem yelha. Lxir. Ɛeslama yelli. Ɛeslama yelli, ɛeslama yelli. Wwiɣ-am-d yiwen lexbar, mačči d ayenni kan. Atan ufiɣ-d yiwen weqcic. Ufiɣ-d yiwen weqcic. Anida? Aql-i akked qqareɣ di l'université. Aql-aɣ ad nhedder nekkini. Ɣef zzwaǧ. Zzwaǧ. D ayenni kan, yerna yeqqar akked-i. Acḥal tayagi ssneɣ-t, nemyussan, tura yenna-d ad ruḥeɣ s axxam-nwen, nniɣ-as d rrbeḥ. Voilà. Yecbeḥ, mačči d setti-m akka ara teqqar, tefreḥ imi s-d-nniɣ, neɣ tlata n zzwaǧat ara yilin deg tmezgida. Tlata, twalaḍ-ten widak. Aqcic-agi, wi t-ilan uqcic-agi? Akked i yeqqar di l'université. Larebɛa n At Yiraten. Niɣ kecmeɣ nekkini ɣer l'université. Larebɛa n At Yiraten. Yah. Tmezgida Larebɛa n At Yiraten, l'église-nni n dinna. L'église-nni. D acu l'église? L'église n uxxam. Yettruḥu wara l'église wakini. Yettẓalla deg uxxam weḥd-s. Arǧu, arǧu, arǧu. Yah. D inselmen imawlan-is. Netta d ineslem. Mačči d ineslem, meɛna mačči d amasiḥi. Ya, d acu-t ubaxix-agi ara d-iḍrun deg uxxam? Neɣ netta yetɛeqqel, iwacu teṭṭfeḍ aqerruy-im? Yetɛeqqel yerna yeɣra yerna yesɛa, acu ma greɣ aɣbel? A yelli, mi ara tezewǧeḍ, neɣ ilaq ad taɣeḍ winna akked i tettmuquleḍ ɣer yiwet n lǧiha. Mačči netta ad yettmuqul akka, kemm ad terreḍ akka. Liha-kem, ma d uɣal ad yuɣal s abrid, liha-kem. Ṣber kan cwiṭ ad teẓreḍ. Ih, d kemm ara iṣebren. Ad tṣebreḍ, ad teẓreḍ, ama d Yamna ara zdat. Ma Rebbi ad d-yessers talwit fell-as ad innal ul-is. Acu yerǧu seg-a kinna, yesɛa kullec, kullec yewjed, acu ara terǧuḍ? Mačči d ssɛaya i d ṣṣeḥ. D Sidi Rebbi ma yella gar-awen. Mačči ad as-tiniḍ yesɛa axxam. Ṣafi, d annect-a yakk d-lḥiɣ akked-s, ur tebɣiḍ ad ruḥeɣ ad t-ǧǧeɣ, ad as-iniɣ xaṭi. Ay tawi tayeḍ din d nekk ad t-ifka. Anaɣ a yelli. Xaṭi. Ulac zzwaǧ. Ihi nekki d wagi, d wagi, nekki mačči d wagi, ur zewǧeɣ ara. Teẓẓulleḍ? Arǧumt. Arǧumt. Ay abaxix. Yak i tessneḍ ad teɣreḍ? Ssneɣ ad ɣreɣ. Ɣer-k tura iqedsen d acu i m-d-yenna Rebbi. Yenna-yam-i, d acu-t lɛilaqa i yellan gar tafat akked ṭṭlam? Tteddun akkenni, tafat akked ṭṭlam? Tteddun ara. Twalaḍ? Yenna-yam-in Rebbi diɣen, ur ttruḥ ara ɣer uzaglu n uberrani. Ala. Acḥal tagi d-leḥḥuɣ akk-is, amek ara s-xedmeɣ ihi? Ala a yelli. Ini-as-d a yelli. Ini-as-d a yelli, arrac n legliz amek i xedmen bac ad zewǧen. Amek i ẓẓullen bac ad zewǧen. Tura ad iyi-d-teḥkuḍ amek i xedmen. Widak irkelli i ttẓẓullen qbel, ama d Racid akked Samira, ama d Nadiya akked Lyas, Dehbiya akked Ḥakim, atna da ttuẓumen, ara ttẓallan, akked les pasteurs nniḍen, bac akken ad walin vraiment lebɣi Rebbi. Ma yelli texḍiḍ awal n Rebbi. Ad yuɣal ad iqeɛɛed lih akken, ad twaliḍ. Ad t-id-yehdu Rebbi. Ad yuɣal ad t-id-yehdu Rebbi. Ur kem-nettforsi ara a yelli. Ad yuɣal ad iqeɛɛed. Iḥemmel-iyi. Ḥaca ibeddel, ay ibeddel. Ad yuɣal am nekkini. Amin. Amin. Ad yuɣal am nekkini. Nniɣ-am ih. Ad neẓẓal. Rebbi ur kem-yettforsi ara. Ur m-d-iqqar ara ur tettaɣ ara. Yak? Yenna-yam aɣ awal-iw. Ma tebɣiḍ ad tettubarkeḍ, aɣ awal-iw, i m-yenna Rebbi. Nekkini, ifat nniɣ-as ih, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ala. Acḥal-agi ad tedduɣ akked-s, acḥal-agi ad netteffeɣ akken, ad nkeččem akken, ass-agi tebɣiḍ ad as-iniɣ ala? Ẓriɣ tḥemmleḍ. Xḍa-kem ccɣel. Yelli, d amdan. Yak? Netta d amdan. Yenna-yam Rebbi, nnger win yettaɣen awal i umdan, yettwalin amdan. Kemmini, ur d-yewwi ara ad taɣeḍ awal i netta, neɣ ad taɣeḍ awal i lɣir. Aɣ-as awal i Rebbi. Iǧhed liman-iw nekkini. Iǧhed liman-iw, ad twaliḍ. Iǧhed liman-im ad yamen. Ad yamen. Rǧu ihi, a yelli, ṣber. Acu ara terǧuḍ? Lebɣi Rebbi. Ad nuẓum, attan tella setti. Thedreḍ i tmezgida ɣef annect-agi? Ẓriɣ ay d-inin ala. Lukan ad ruḥeɣ kan akk, ad hedreɣ kan i lpastur-nni, kan ad s-iniɣ kan i Dda Ɛebdennur, ay d-yini xaṭi. Ẓriɣ d acu ara yi-d-yini. Ay xḍa-kem ccɣel. Ala a yelli, truḥeḍ-d Dda Ɛebdennur. Ad s-tiniḍ, ad nruḥ akken, ad neddu yid-s. Neɣ ala a Nna Lǧuher? Neddu yid-m, ad s-nini. Ad s-nini, ad tesɛelmeḍ. Ẓriɣ netta ur m-d-yettak ara les ordres am yini xdem akka neɣ xdem akka. Ur m-d-yettak ara les ordres Dda Ɛebdennur. Meɛna am yini, ẓriɣ d acu am yini. Ad neẓẓal. Akka i am-d-yini Dda Ɛebdennur. Ẓriɣ akka i am-d-yini. Am yini a yelli, ad neẓẓal, ad nuẓum. Ma d lebɣi Rebbi, amen, alléluia. Yak a yelli, tṣebreḍ. Ad tṣebreḍ a yelli. Nniɣ-am. Xaṭer ɣur-m. Nniɣ-am, kemmini, ruḥ atan d lawan n leqraya-inem. Ad ruḥeɣ. Ma d nekk akk yid-s ad nekref tagecrirt zdat Sidi Rebbi. Fell-am a yelli. Amin. Ruḥ a yelli, ruḥ. Qqimemt di lehna. Ruḥ di wayeḍ a yelli. Amek ara nexdem tura? Yya-d ad neẓẓal. Ad neẓẓal. Taẓallit kan i d ssif-nneɣ nekkni. Ah, ya Sidi Rebbi, di leɛnaya-k. Ur ɣ-sruḥuy ara taqcict di leɛnaya-k. Ah, ya Sidi Rebbi. Nnalu lbeqcic-agi. Lameɛna iman-is akken i d-ittusellek. Ah, ya Sidi Rebbi. Amin. Awi-tt deg ubrid-ik. Amin. Lli-yas-d allen a Sidna Ɛisa Lmasiḥ di leɛnaya-k. Amin. Yiwwas, steqsaɣ yiwen, nniɣ-as: "Abrid-agi tḍefreḍ, ddin-agi tettɛebbideḍ, yefka-yak ttbut i wakken ad tesɛuḍ tudert n dayem? Yefka-yak ttbut d akken tesɛiḍ leɛfu n ddnubat? Teẓriḍ d akken Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik?" D ameddakel-iw, d aḥbib-iw, ɛziz fell-i, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, d win f ay ttẓallaɣ aṭas. D imi nniɣ-as ayagi, yenna-k ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as: "Twalaḍ tamacint neɣ ayen umi neqqar le train s tefransist? Tesɛa aqerru, deg uqerru-nni yella win i tt-yesnaharen, neɣ yella wayen i tt-yesselḥayen." Nniɣ-as: "Mi ara truḥeḍ ad trekbeḍ di tmacint-nni, ad truḥeḍ ɣer s amkan lmuḍeɛ leflan, ad truḥeḍ ad testeqsiḍ win ad tt-yesnaharen, ad s-tiniḍ: 'Yal adɣa ad naweḍ ɣer s amkan lmuḍeɛ leflan?' Ad k-d-yini: 'Ah, ur zmireɣ ara ad k-ḍemneɣ, ur ẓriɣ ara.' Ad taliḍ ɣer tmacint-nni ma ak-d-yerr akkagi?" Nniɣ-as: "Ma d nekkini, ur ttaliɣ ara. Ad aliɣ, ad dduɣ d win ufag ttekleɣ, neɣ d win ideg i serseɣ lettkal." Tzemreḍ ara ad truḥeḍ, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ anda truḥeḍ, ma ur teẓriḍ ara anida telliḍ. Acḥal d tikkelt nettak i ṭṭman, nessehdas-ay lxaṭer-nneɣ, nessertaḥ-ay lbal-nneɣ, neqqar: "Aha kan, ar zdat, kullec ad iseggem." Ttkal-ik ma ɣef umdan i terriḍ, ur tezmireḍ ara ad tḍemneḍ, ḥala ma terriḍ ɣef Ṛebbi. Acḥal d isteqsiyen akkagi, steqsayen-iyi-d ama d atmaten, ama d tiyessetmatin, ɣef lextyar n zzwaǧ. Llan sin anga yeṭṭef wemdan leqrar di tudert-ines, neɣ leqsed, snat n teswaɛin-agi sɛant azal d ameqqran, d ameqqran. Tamezwarut, d leslak n terwiḥt. Ilaq amdan ad itebbet mliḥ, mliḥ lmux-is, ad isers lbal-is, u ad imeyyez anida ay iruḥ, akud ay yeddu, d acu ara yexdem. Wagi yesɛa azal d ameqqran. Tella tis snat, d zzwaǧ. Zzwaǧ d ayen yesɛan azal d ameqqran, d ameqqran. D aselmed meqqren aṭas, aṭas. D tamsalt, mačči d ayen izmer wemdan ad tt-id-icarek di 5, di 10, di ssaɛa. Meɛna d ayen yesɛan aṭas, aṭas. Nekni, nḥawel kan ad d-nefk akkagi ayen nessen nekni, neɣ ayen i d-nelmed seg wawal n Ṛebbi. Acḥal d tikkelt ay d-yini yiwen, a gma, nekni d imasiḥiyen, aql-iyi taqcict-inna lmuḍeɛ n flan, neɣ yelli-s n flan, teɛǧeb-iyi, ḥemmleɣ-tt, nemsefham. Kif kif-aneɣ, nemsefham di ṛṛay. Tettqadar-iyi, ttqadareɣ-tt. Ay d-yeḥku akk ayen yelhan. D acu i tenniḍ keččini? A s-iniɣ nekkini, ma d ṛṛay-iw ad k-d-fkeɣ nekkini, aql-ak teṭṭfeḍ leqsed déjà. Aql-ak tmeyyzeḍ déjà keččini, ur teḥwaǧeḍ ara ṛṛay-inu. Lameɛna ma yusa-d ad d-yini d acu d-nnant tira iqedsen, dinna ad d-fkeɣ ṛṛay, lameɛna mačči d ṛṛay-iw, d ṛṛay n wawal n Ṛebbi, d ṛṛay n Sidi Ṛebbi. Ɛni ad yeddukel ṭṭlam d tafat? Ur yeddukul ara. Ay d-fkeɣ asteqsi n wayeḍnin. Zwareɣ-d di tazwara, hedreɣ-d ɣef tmacint. Timacinin llant tid yesɛan sin iqerray. Mi ara truḥ seg umkan lmuḍeɛ lflani ɣer wayeḍnin, tleḥḥu ɣer lǧiha-nni. Mi ara taweḍ, i wakken ad d-tuɣal s amkan-nni, ad d-tuɣal direct kan, ur tettezzi ara. Safi tesɛa sin iqerray. Lukan ad taliḍ ɣer tmacint-nni, ad ilin i sin iqerray-nni ceɛlen. Anida ad truḥeḍ? Ad tḥerrek tmacint-nni? Ur tettḥerrik ara. Ma yella syan ad tfurṣin tamacint-nni, ad tt-ḥerrken, tezmer ad tecɛel tmes di tmacint-nni. Ad temmteḍ di tmacint-nni. Tzemreḍ ara. Yiwen yettmuqul ɣer lǧiha-agi, wayeḍ yettmuqul ɣer lǧiha-agi. Ad k-d-fkeɣ amedya n wayeḍnin. Kečč tumneḍ s Lmasiḥ neɣ kemm tumneḍ s Lmasiḥ. Llant ddiyanat tiyaḍnin, ttun leɛwayed-nsen. Nekni nettqadar leɛwayed, mačči neqbel leɛwayed nniḍnin, mačči nxeddem-itent, lameɛna nettqadar lɣir-nneɣ. Ma yella qudreɣ lɣir-iw nekkini, ad qadreɣ ayen akken ixeddem, xaṭer d netta i t-ixedmen. Sɛan leɛwayed tiyaḍnin. Mi ara d-taweḍ leɛqel-ik tcerkeḍ akked yiwen, neɣ tcerkeḍ kemmini akked yiwen, mačči d amasiḥi. Yesɛa leɛwayed-ines. Ma d-awḍent leɛwayed-nni-ines, amek ara txedmeḍ? Ad d-fkeɣ amedya. Wagi d ddin n tneslemt. Mačči d tiyita ad d-wteɣ, sɛiɣ leḥbab-iw, sɛiɣ wid yellan di twacult-iw, mazal-iten d imselmen. Ala, ḥemmleɣ-ten, ttẓallaɣ fell-asen. Ma yella nekkini d amasiḥi, ad zewǧeɣ akked tneslemt. Mi ara d-taweḍ lɛid tameqqrant, ilaq-as ad zlun ikerri, ilaq ad ččen ikerri. D lḥeqq-nsen, xaṭer ttɛebbiden annect-nni. Nekkini ur ttɛebbideɣ ara annect-nni. Ad d-taweḍ lɛid-nni, ad yi-ɛerḍen imawlan-is ur ttruḥuɣ ara. D acu ad d-inin deg wannect-agi? Ad d-inin Lmasiḥ-agi yebḍa tarwa d way turew. Uqbel ad tawḍeḍ ɣer ddaraǧa-agi, uqbel ad tawḍeḍ ɣer tneqqiṭ-agi, s leɛqel-ik. Ma twalaḍ amdan-nni d ineslem, neɣ yesɛa ddiyana tiḍnin, keččini neɣ kemmini d amasiḥi, tumneḍ d Ṛebbi i k-yessemlalen? Rǧu. Ẓẓal. Ẓẓal terǧuḍ. Uẓam. Tuẓamin tesɛa azal d ameqqran, d ameqqran di zzwaǧ. Xaṭer di tuẓamin ad tqerbeḍ mliḥ, mliḥ ɣer Sidi Ṛebbi, u ad tesleḍ i ṣṣut n Ṛebbi. S leɛqel kan. Ur s-qqar ara meqqreɣ di leɛmer. Ur s-qqar ara sɛiɣ 40 n sna, neɣ sɛiɣ 30 n sna. D Ṛebbi ay d bab n lweqt. D Ṛebbi ay d bab n lweqt, ur tettettu ara. Knu tagecrart ar Sidi Ṛebbi. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ amdan-agi neɣ twalaḍ taqcict-agi, teɛǧeb-iyi, ḥemmleɣ-tt neɣ ḥemmleɣ-t." Ini-as: "Nekkini, atah wayen i bɣiɣ. Lameɛna di leɛnaya-inek, wwiɣ-d lebɣi-agi-inu ar s akersi n ṛṛeḥma-k. Bɣiɣ ad xedmeɣ lebɣi-inek. Tura ma d wagi i yi-d-theggaḍ a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d ṣṣber ad ṛǧuɣ ar t-waliɣ yumen seg wul-is, mačči ɣef ddemma-inu, lameɛna axaṭer yuḥwaǧ-ik i wakken ad yettusellek. Ma mačči d lebɣi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen, welleh-iyi ad waliɣ winna neɣ tinna i yi-d-theggaḍ a Sidi Ṛebbi, u netta hdu-t-id d webrid-ik, twellheḍ-t ɣer tin i s-d-theggaḍ ula d netta. A Sidi Ṛebbi, qebleɣ ɣas akken ur ishil ara fell-i, ɣas akken twalaḍ-d amek, rriɣ-d ul-agi-inu gar ifassen-ik, ssutreɣ-ak-d ad tesselḥuḍ keččini." Ad k-d-iniɣ, ma tẓulleḍ taẓallit-agi, Sidi Ṛebbi ur k-ittaǧǧa ara. Ad d-yerr i tiɣri-inek. Ǧǧiɣ-k deg ixemmimen-agi, di tiɣri-agi, war tadwilt ad d-iteddun, di leɛnaya n Sidi Ṛebbi.